Jesus! Jesus! Photo. Wait o, no be the pint I buy for you? How come the pint dey in pocket? You know say when we were talking about cryptocurrency, my body is too sensitive. My pants now crept out of my leg and crept to his hand. Hello guys, welcome back. It's another funny and interesting comedy videos from your favorite comedians. Just sit, relax and enjoy these videos until the very end, and make sure you drop some nice comments in the comment section below. Please give this video a thumbs up and don't forget to subscribe to this channel for more videos like this. Let's go. Ah, wetin happen? Young man, who are you and what you dey do with my wife? I was not doing anything with her. He carry my wife dey come out from backyard. And she was just telling me that her brother in the US want to send her some cryptocurrency. And I was telling her the best place to trade it, which is downtown. Are you sure? Are you sure it's what you are telling her? Understand now. Na him dey give you the information. So it is downtown, oh. Downtown is the best place to trade your Bitcoin and all kinds of cryptocurrency. Are you aware that if you create an account with them and use the referral code Sabinus, you will get the cashback percentage for every trade you make within a specific time frame? Cashback. We don make am. We don make am. Then we get billionaires. And the higher you trade, the higher the rate of your percentage. That is not all, oh. If you refer somebody using your own personal referral code, you will get a specific commission for every trade the person will make for life. What? Another beautiful thing is, if you use their cryptocurrency platform to buy or pay for any utility bill, you get a specific bonus for that particular trade. Wow. Just see them on Instagram or Facebook at Go Downtown. You get all the information you need. Trade with them. They are very fast and reliable. That was the only thing I was telling her, nothing more. Chineke. No mind me. You know say we poor men, there's the way we behave, we dey quick vex. I swear. Jesus! Wetin happen? Jesus! Photo. Wait o, no be the pint I buy for you? How come the pint dey in pocket? I was supposed to bring my handkerchief. No understand, bros. What's happening here? You know say when we were talking about cryptocurrency, my body is too sensitive. My pants now crept out of my leg and crept to his hand. You don't mean it. Oh, the crypto he told you about made your pant to creep to his pocket. That is, in conclusion, cryptocurrency. You understand it? Before I open my eye, close am. You go inside that house. This guy don dey razzle your wife for backyard. On your case. See that downtown wey dey about. You go back to your own town now and then marry again. No wahala now. I go go my town. But before I go my town, that 300,000 wey I borrow you, ị ga-akpa m ya n'aka. You go give me my money first. Look at you. You see the verse you use. So this small thing wey I talk now, you don dey remember money wey I borrow from you. Small thing wey just crept out of my leg, crept to person hand. You wan dey. How you feel say I go pursue you? Give me my money, oh. How? Can I pay back? No. Go. Pint wey I buy for my wife, another man dey use dey clean face as handkerchief. I say. Oh. Chey. Poverty, MLM. Poverty. Poverty is no good. Trust. I swear. This one dem do am for my face. I see am. Wow. Your wife pants creep to his pocket. Abraham, Abraham, I want you to use your only son, Isaac, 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 as a sacrifice to me, to me. Hey, good afternoon. Hey, good afternoon. Hey! Who talk that kind of a thing? Don't block your ears. You no want to hear that kind of a thing. I know you will do it for me. You dey whine me. Your God, your God, your God. Hey! Ah, ah. Fowl no go do. I wonder. You know say Isaac na my only son and you know my age. I know you will do it for me. Me. But fowl for do now. Why you go dey request Isaac his son, his only son? That's not fair. Don dey imagine how you go take kill the only son. Chai. Isaac is gone. Just like that. Shot! Papa, my game don enter. I don win 40 million naira from bet. Wow. How? Papa, I join KGSB Telegram channel. They predict accurate sport bet and it's for free. Hey! Papa, we are rich. All you have to do is to click the link on the bio to join. Dey whine me. Cash am out. Papa, don cash am out. 40 million naira. All right, water, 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 water. What's going on here? It's about to go down. Hey, Abraham on the set, Abraham on the set, Abraham on the set, Abraham on the set, Abraham on the set. Hey, wait, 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 wait. Isaac Provost, I see you. Water, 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 water. If your skin no full, open. They don drop shot odd. Yes, Papa, they don drop. I bet am 2 million. My body, ọ̀rẹ́ mi, ṣàdọ́là, ṣàbí. You like the Ashanti. What? You dey whine me? Can you imagine? Omo, this guy wicked. See the way he kill am. Oh, you relax now. Why that guy, you stab that guy like that now? You wan cry? Come, wetin be this one now? Which kind of nonsense be this? I mean, there's no one, man, I know is my Netflix login, dey watch for this house. Eh? No be say today I go bring money o. Only me go still do am. Okay, but why you like to insult person? Who tell you say Netflix na your login? None of una get login for this house, so who get this one? No be Netflix wey I collect from luxblog.com. Na there I get better Netflix from them. I go patronize them, win the thing from their website. You go dey shout, who get my login? You go better stop that nonsense o. I no know na. Every time who collect my polo, who open my fridge? Only Papa, ma tell you na 2 seconds you carry senior me o. Forget that, no vex. Hey, you get one match wey dey play. I wanna put am, move finish the match fast fast, abeg. Yeah. There's Malo Gusto. Chelsea looking to put a cross in. It's gonna Hey guys, una remember that girl I tell una say I meet 3 days ago? She dey come. I wan carry her go meet my mother. I wan marry that girl fast fast. No time to waste. Olu Papa, so quick. So quick. Girl you meet 3 days ago, now you wan carry go meet your mama. Na wow, you no wan study her character, study her lifestyle. Baba, nothing I wan study for that girl life. The girl too fine. I dey marry her. I no wan miss this one. I tell you true. Na fine you wan chop. E go be she. Hey, babe. Hi, guys. Welcome. Hey, I thought we were supposed to go and see Mom. What's up? Yes, we'll go and see her. Let's just finish this match. Come and sit down. Why that coach dey block me now? Why that? Cole Palmer. Go. Wetin dey happen here? Yes. Yes. Why the girl dey rejoice, dey rejoice pass? Yes. Yes. What? Babe, what's up now? My game remain one o. Ma cash out, abi ma leave the game, make you play finish. Dey whine me. The girl na gambler. So na gambler you wan marry? Hello, mommy. You remember that guy I dey carry come house? Her head no correct. I continue the search. Women. I say. Let me clear road o. Only one Pluto presido. Kiriku. Sir? How are you? Fine. Papa Emma, na you be this? Na me o. How you dey now? Where you dey go? I dey go market side. Market side? Yes. And na there me sef dey go now. Oya, enter, make I carry you now. Okay, thank you. For body, Kiriku, big wahala. Kiriku, Kiriku. Innocent face o. Kiriku. This AC cold well well. Papa Emma, be like I go like buy groundnut too. Ah. Yes. Okay, oya now. Groundnut. Ah, customer. Papa Emma, you no like take my side? Ah, why not? I like you. This groundnut sweet well well o. E sweet, that's why. Ah, correct. Papa Emma, take this one before I finish am. Ah, yeah, no, thank you. This one wey Kiriku dey nice like this. Yeah, don't disturb me. I'm almost there. Ah, no now. What do you mean by that now? No now. I'm almost there. I'm almost at the market like this now. You said I should be there. No, you cannot be changing plans at this time now. I'm literally almost there. All right, no problem. It's fine. It's fine. It's fine. Kiriku, I'm sorry, there has been a change of plans. We'll be going to the market anymore. Yes, the person I'm supposed to go and meet at the market said he's no more coming there. He has changed plans. So from here, I'll be going back. You will have to come down and sort yourself out. Use keke or something to go to the market. Wait, talk local. Make I talk local. Yes. Wetin I dey try talk be say I no dey go market again. So I no fit carry you go because the person wey I wan go meet for there, he say he no dey come there again. No, your leg devil. So from here now, me dey go back. So you go drop for here now, make you find your way, make you enter keke or something, take go the market wey you wan go so. After you don gather chop my transport fare. Jesus. You come say make I waka. I was there go market. I don't understand. Wetin you no understand? Na transport we take buy groundnut to go shop. E no sweet you. Imagine this boy. He force you to buy groundnut. How much for you? I for finish am. My friend, come down, joor. Which kind of talk be that one? They force you to buy the groundnut. Come down for my car, joor. No problem. You go carry your transport fare, buy groundnut. My friend, come down. But the guy no do bad. Kiriku no do bad. Close my door. Na because say the guy carry am for motor. He say make he use the transport buy groundnut, make dem chop. Why would I know me? Can you imagine? You go explain tire. What's that complaining? Mo gbé wọn handicap. My car key. My car key. Ah ah. Don't play. Like I said. How can you be looking for your car key? No, no, no. Kiriku. Wetin happen? You see my car key? Make I say you want to drive go house. Jesus. Nonsense. So that Kiriku carry am. This boy dey worry you, forget. Small body, big engine. Which kind of be this now? Who be this driver wey park motor for road now? Eh? Na only you get this road. Hello, young man. Oga, calm down now. That motor don dey there for 3 days now. Hey! What do you mean? Find another road follow now. Make I pass that back road. Eh, I dey craze. See, either this car move or I burn this car for here today. Bros, hello. Okay. Guy, leave me, leave me. What dey do to my car? Which kind of be this? What? Na only you get this road. Jesus. I swear to God, I put my blood on this PN. Na wetin happen be that? Is this blood? You go explain tire. If you reach there, you explain give them. You go explain tire. Omo, na so I enter here o. Yeah. Hi. Please, can I come take pictures in your house? Ah. In this house? Yes. Oh, okay. Come in. So you can just check around and do your thing. Thank you. Hey, guy, as I dey tell you, so that stuff is all about Mozart Online Casino, where you have to join the tournament to win fantastic cash prizes. Bro, it has over 500 exciting games to choose from, including low data option. Just go, click on the link on Funny Flows bio, register and play. Don't miss out on the chance to be a casino champion. Just like that. I dey tell you, so na how the thing go just go. Ah ah. What are you doing? I thought you said I could take pictures. Ah ah. I don't understand this girl. You dey whine? Bye. Who was that man that dropped you off? I'm asking you, who's the man that dropped you off? So it has gotten to the level where men now bring you to the house, right? Eh? Who dey zuzu? Let's have it. Let's have it. Let's have it. I have so many power. Lebaduse play lamante. Ah. I have Abido Sheka. I have never touched those ones. I have Dabus Kabash. Yes. You get it? You are a bad boy. You now give her condom for protection. Hell, my ride or die. I swear. I need your loving. So fresh, so clean. Love me in and out. Good afternoon, sir. Yeah, what should I offer you guys? Bring your menu. Babe! Babe? What's going on here? It's not my poor ex I told you about. Me poor. Hey! Poverty no go better for you. I swear. Don't you look poor? Hey. Be poor. Breathe. Get us pot or something. Don't suffocate them. Poverty sat me down on a Saturday morning. Don't cry, bro. Don't cry. Don't cry. Just take heart. Did you get the joke? Food was good. Thank you. You're welcome. Hope you enjoy your meal. Wait, I want the guy that served us to pack the plate. Can you imagine? Which kind see finish be this? Come pack plate outside. Oh, in this life, have money, you go suffer. Hey! Jesus, my brain wan blow. You never see anything. You never see anything. You never see anything. Poverty, why? I'll never be broke in my life. Mr. Josh! Ah, is it not Mazi? Yes, now when you tell me say I go resort to nothing. Kai, come off it. That's in the past now. Eh. Wow, you're looking good though. Were you expecting me to look bad before? Eh? How have you been now? I've been fine oh. Eh, you're fine like this, under this also wey you dey trek. You know say you be fair before, but you don dark now. Is your car? Yes, now I just buy am new now. Comot your hand now. You can see it's white now. It's sensitive color. You want to stain it? Okay. Hey. Wow, the car is beautiful sha. I'm flattered. Yes, now that's why I'm lying flat in poverty. You and big English. Mazi get. Mr. Josh. Give am out. Please come, please come. Let's have it. The car no gree start o. You no start. The car no gree start. Why you dey laugh? They don paint Nigeria youths give you as tokunbo. Eh? E start o. You hear the sound? E dey start na. I been dey whine you. You know say poor people like person downfall. I been wan see if you don change, eh, Mr. Josh. Chey! Poverty dey this one body. I swear. I'm fine. Where are you? I'm coming. Please, can you come over? I'm coming. Who's that? He's here already. Is that here so fast? So fast. You are bad guy. So let's just. Where is that there? Please, can you help me repair them? I don't understand. Is that why you called me? Yes, now. I need to use them. Bestie, you don't need all this plastic now. Are you not seeing a full-grown man here? See, I can do better than them o. I didn't picture you in that way o. E get as e be. What do you mean by that? Come on. You're like a brother to me. Jesus! Mommy, oh, mommy, don't think about it too much, too much, too much, too much. Hey! There's no need for us to rush it through. This is not fair. Before you dey mad, which kind play dey follow me play like this? Kira, wetin dey do you now? How many times I wan tell you say make me and you dey chop each other work? Abeg, abeg, I no dey mood. You see say I dey fetch water. Shakira, look me well. E no fit well with me if I no help you fetch water from this well. Hello, Wellington. Abeg, abeg, no disturb me. Eh, make I burst your head. I buy you something, take. Wetin be that? You check am na, take. Can't you before you buy me MacBook, iPhone, iWatch? You are bad guy. Oh my God. I don't know say you love me like this, so. But wait o, where you buy am from? Omo, na legit gadget for Instagram supply me this gadget o, at a very affordable price. But for me, I know say you broke o. Where you come see money buy am? Shakira, see, eh, na me dey the caution go for hand. Robbery. International thief o. That thing wey you tell me say macaroni na true. International thief, baby. Go go inside, go go chop each other. Wait now, shey na short time or full day? Jesus! Yes now, short time na 100K, overnight na 500K. You dey whine me? Hey, you sef, which one you like? AK-47 or sniper? Ah, na free, I no collect money again. Why you go collect money before? Person wey buy you phone, buy you everything. Like say you no wan carry iPad. Switch it up, baby. Jesus, Jesus, Jesus. Wetin be this? You are a very bad boy. I thought you said you don't have a girlfriend. I swear, I don't have a girlfriend. Then who is that lady on your Instagram photos? That is my wife. But we are just friends. Jesus. This guy must be mad. Hello, love birds. Blessing na be husband and wife. And what's that supposed to mean? Ah, I just dey ask, bros. He's my boyfriend. Oh, your boyfriend? Ah, I see how I tell dey play love, you understand? E dey sweet you now. What's what they do for here? See, if I fit show una something wey go make una see una future, you go like see am? No. Babe, let's try it. What is that? I know how in try am. Yeah, let me see. See, bros, if you wear this eyeglass, una go see una future. You must give me money before you come out for house. Wetin you dey tell me? Useless man, you must give me money before you come out for house today. The money wey I give you yesterday, wetin you take am do? How much money you give me? 700 naira you give me. So make stay outside, then work. God forbid. 700 no be money now. Their future no go match, I swear. E no go match. What is it? Bros, wear am na me. You no dey go anywhere. Ah ah. You no dey go anywhere. Madam, leave me alone. I no dey Na the same thing na. Madam, say the truth. Say the truth, girl. I no dey marry. Say them. Their future can never match. Run o. Na dey go. Poverty cannot date poverty, I swear. You go like see your own. God forbid. Ah, sorry, who are you? Hello, my name is Angel. Angel? Yes. Wetin Angel dey find for fire? I was sent by your uncle, Demola, from the US. I'm his friend. He said he misplaced your contact, that anytime I'm in Nigeria, I should come to you so he can talk to you. Eh? Uncle Demola still remember me? Eh? Come inside, come inside, come. No, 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 don't worry. Let me just call him. Okay. So you guys can talk. Okay. Hey, talkless man, what's up? Oh, man. Ah, Uncle Demo Demo. Continue. Ah, you don tey o, Aje. How's it been with you? You know as Nigeria be now. Oh my, man, it's been a while, man. My phone don spoil. My phone don spoil. Oh, I'm sorry about that, man. I'm sorry. But this is not anything now, abeg. Anything, you know say you don tey. Oh, okay, man. So I'm on my way to the store right now, yeah? I'll probably be able to get you a gift card. Would that be useful? You wan give me card? Send am, send am. You can convert it to cash. I go trade am for here now. Ah, ah. Bitgram, na dem dey fast and reliable pass for this country. Aje, if you send me the card now, they go give me my money ASAP. Okay. So immediately I get to the store right now, I'll get you a $1,000 gift card. Okay. Okay, sir. Madam, bros wan send me something. Shey you go fit wait? Yeah, sure, but the sun is too harsh on me. Jesus. I think I'll just look for a hotel nearby. So you follow me and wait. No wahala, no wahala. Welcome. Make yourself comfortable. Earlier you learn to be who you are, the better it will be for you. God have mercy upon us. Why don't you come to the bed? Ah ah. Madam, I dey okay for here o. Come on, feel free. Come to the bed. This girl is up to something. Madam, that bed no go size us o. Aje. Don't you like what you see? This na temptation. Aje, I like what I see. Bro. You go dey trust man. God have mercy upon us. What's going on here? Who, please? May God not allow them, make them kill you. Good morning, sir. It's time to check out. Due to what you ordered yesterday, your bill is 150,000, sir. Cash or transfer? 150K. May I ask madam? Madam. Okay, continue. God have mercy upon us. Madam. Jesus, my brain wan blow. She's nowhere to be found. Sorry, chairman. Abeg, you no see that woman wey we come here yesterday? The woman left very early this morning. She said you are the one paying. Is there any problem? You dey whine me? It is in a play play. Aje, this woman don't know with my 1K does. With all due respect, sir, cash or transfer? You go dey trust woman. Chairman, abeg, give me na uniform, make I start work. I say. Come on, come on, get out of this place. Eh? What is wrong with you, this boy, Kwano? Eh? Osaka, tell me, why don't you want to be useful? Look at me, your father Festus. I am a very hardworking man. Tell me, why don't you want to be useful in your life, Osaka? Me, your father Festus, I have been a teacher for over 20 years. I use the 20,000 naira salary they pay me. I use it very well. I use it to train you. I use it to train your mother, train your brothers, train everybody in school. You don't want to go to school. You don't want to be useful. See, let me tell you, if you don't want to be useful in your life, you end up like that garbage boy. Look there. You see that boy packing dustbin? You are going to end up like him, packing dustbin in your life. Talk to your son. Talk to your son. Osaka nwa m, ị chọrọ ịbụ your name? Eh? Go to school. Your father don dey suffer since to train you for school. You no wan go. You wan give me BP? Eh? You no wan make I follow my fellow women dey dance as dem dey dance? Help yourself, make you no end up like this boy. Hey. Shut down. Guy, how you manage get this kind money for this dustbin wey I see wey throway? Na, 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 na. This one? Yeah. This one na chicken change na. My main salary na 100,000. 100,000? You dey whine me? This dustbin guy dey get money o. Na me dey in charge of all the dustbin for this estate. Me na. Guy, dey waste my time. I need to go work. Wow. Thank you. Be like say money dey for this dustbin work o. For person dey pack dustbin. The guy don start already. Who, please? Pikin. Pikin wey dey tell, make him study hard, make him no end like people wey dey pack dustbin. Osaka, you don already dey pack dustbin. How? You're a disgrace. Osaka, you're a disgrace. Eh, eh, Papa, I know all this one say you dey hide am from me. You dey hide am from me, but my God don reveal to me say you dey lie. You dey lie. I no go listen to you again, Papa. I no go listen to you again, Papa. Papa, they dey pay you 20,000 naira. They dey pay me 100,000 naira. Calculate am in 12 months. Calculate am in 12 months, na 1.2 million naira. I swear, money dey am. See, I go help you with this money. Help Mama. Help everybody for your generation, Papa. See, for this dustbin, I no go stop am. I no go, see dustbin, I go live inside. I will dwell here, Papa. Nothing you wan tell me, comot from this dustbin. Wait. Osaka, you want to be here? Yes, Papa. You want to stay here? Yeah, yes. You don't decide to pack dustbin. I will live here. You want to live here? I will swim here, Papa. Let me tell you, I'm not going to be part and parcel of this madness. Yes. Okay. Nonsense. Don't worry, I'm leaving this place. I can see that you're mad. Let us go. Go! Go! It's still you. You are not my son from today. In fact, wait, let me tell this boy one thing you will never forget in this life. Let me tell this boy one thing that he will never forget. Let me tell you in this life. Since you want to bring disgrace to this family, let me tell you. See, let me tell you, Osaka. Papa, space today. No space. Hey! You have been caught. You dey do expo. Ah ah. Want to bribe your teacher? Jesus! Jesus. You just want to chill o, but problem will find you coming for where you chilling spot. You see this thing, you get respect. Once you see am, you respect yourself. Ah, ah. Bolo, how far now? I never see you for like 2 days now. Eh, that your groundnut still remain? You don chop am finish. Now I don buy bread, now I don finish your groundnut. No be so. You get beans? No get veranda, this you go get. Ah, I don to carry my man. Hello, Papa. Well, father. I dey fine o. You never hear from me for like 2 days now. My brother, I dey busy. Wait, Nduka. This toilet dey smell jollof rice, jollof rice. Na me o, for like 2 days now, I never baff. Never baff for like 2 days, now dey smell jollof rice. This guy can lie. This guy must be a very stingy guy. Tell that nonsense, I bet you dey worry you. Baba, open bread, make we chop. Can you imagine? Open bread, make we chop. If na your own now, you go, person no go see am eye. Open bread. Na me buy am, you go take am see, you go take am easy. Na me buy am, dey chop small small. Open bread now, no be God dey provide daily bread. Now you carry your own hide. What happen now? Don't collect my dustbin. Man, man don carry the dustbin. People say dey mad. Don't collect my dustbin. Dustbin no make you dey cry. That dustbin dey very, very special to me. That dustbin, eh? My grandfather die, leave am for my father. My father die, leave am for me. I suppose leave am for my pikin. You don collect my dustbin. Oh, nah, time don reach for the dustbin to go. Leave am. No, don't collect my dustbin. Don't collect my dustbin. Dustbin no dey make you cry. I want to pick another dustbin for you. Want to pick dustbin for you now. No, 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 that particular dustbin I want. I say. I don't know what is this boy now. Now see wetin matured man dey do. You no go understand. My dustbin. Hi.